Maemo ke a sa tsitsang motseng wa Windburg. Baahi ba kwetse ditsela ka majwe mme dithuto di emisitswe nakwana. Ba batla tokiso ya meralo ya metheo le ho abelwa ditsha. So ntho tse re llang ka tsona mona Makele ke haholo e ipeileng ka hodimo ke ditsha. Re bangata re dula re le 8 ka hara RDP. Ba re e se le dilemo tse ngata dibaka tse ding di hloka metsi mme ditsi tse so felleng tsa boithapollo di nyahladitswe. Masepala o na le lefatshe le lengata hampe le tshwantseng ebe o re abela ditsha ho lona. Mara I can tell you masepala ha tsebe ha na le audit, land audit hore a tsebe na ona le lefatshe le le kae. Baahi ba bang ba ipehile mobung wa masepala ntle le molao mme ba fumane lengolo la kgotla le balelekang. Masepala wa Masilonyana o re o hlolehile matsapeng a ona a ho fihlella tumellano le baahi. Le ka morao re thotse taelo ya lekgotla re bile le dipuisano le bona baahi bao mo e leng hore re le masepala re ne re ntse re buisana le bona hore re be le en order ya lekgotla kapa taelo ena e kenywa tshebetsong ka tsela e leng hore ena le botho le tlhompho setjhabeng. Sepolesa se ntse se behile maemo leihlo.